Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk video kali ini saya akan membuat pisang rehas Bali ya teman-teman. Dijamin anak-anak dan seluruh keluarga pasti ketagihan. Kalau teman-teman penasaran dengan prosesnya, you intip bahan dan cara bikinnya atau juga bisa dilihat di description box di bawah ini ya teman-teman biar lebih jelasnya juga. Terima kasih. yang pertama-tama kita masak terlebih dahulu pisangnya teman-teman ini saya pakai pisang kepo atau boleh juga menggunakan pisang yang lain tergantung selera saja ya dan kalau sudah mendidih atau matang seperti ini kita matikan apinya dan kita keluarkan Selanjutnya kita buat adonannya di sini saya pakai tepung berasnya sekitar 90 gram. Selanjutnya masukkan garam sedikit saja Kemudian kita masukkan airnya sambil diaduk-aduk sampai tercampur merata Di sini saya pakai sekitar 70-80 ml ya teman-teman Atau disesuaikan saja dengan adonannya Lalu kita masukkan pasta pandan secukupnya Lalu kita belah ya, pisangnya teman-teman. Ini opsional, tergantung selera saja. Boleh juga langsung menggunakan satu buah. Selanjutnya, kita masukkan ke dalam adonan hijaunya, kemudian kita baluri ke seluruh pisangnya. Setelah airnya sudah mendidih, kemudian kita masukkan pisang yang sudah dibalur ini, ya teman-teman. Masak sampai pisangnya terapung atau matang, ya teman-teman. Dan setelah matang, kemudian kita angkat. Lalu kita baluri dengan kelapa parut secukupnya. selanjutnya kita akan buat air gulanya teman-teman potong-potong terlebih dahulu ini saya pakai gula kelapa ya boleh juga menggunakan gula merah yang lain tergantung selera saja untuk kuah gulanya kita panaskan sampai gulanya mencair kita tambahkan air dan satu lembar daun pandan agar lebih harum juga selanjutnya kita potong-potong pisangnya Dan yang terakhir kita tuangkan kuah gulanya. Oke, okay, pisang rainya sudah matang ya teman-teman. Rasanya benar-benar mantap. Intinya nggak nyesal kalau buat seperti ini dan insya Allah seluruh keluarga pasti suka. Gampang kan cara bikinnya. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba resepnya.